Йӗлме йӗлтӗр, йӑлтӑр-ялтӑр шуса тухрӑмӑр хире. Чӑваш Енре Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2022 чупу иртрӗ. Йӗлтӗре кӑмӑллакансем кӑҫал хӗрӗхмӗш хут пуҫтарӑнчӗҫ. Спорт уявне 40 пин ытла ҫын хутшӑнчӗ. Хоп, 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 хоп. Малтан мала ыткӑнаҫҫӗ спортсменсем. Стартранах пӗрремӗш пулма ӑнтӑлаҫҫӗ вӗсем. Александр Никоноров вунӑ ҫул ытла йӗлтӗрпе туслӑ. Унӑн ҫывӑх ҫыннисем те ку спорт тӗсӗпе палӑрнӑ. Амӑшӗ тӗнче класлӑ спорт мастерӗ, ашшӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗ. Аттепе анне маншӑн пысӑк тӗслӗх. Манӑн вӗсем евӗр пулас килет, палӑртать Саша. Пилӗк ҫухрӑм чупассипе 18 ҫула ҫитмен яшсен йышӗнче вӑл ҫӗнтерӳҫӗ пулчӗ. Йӗлтӗрпе ярӑннӑ чухне мана вӑйлӑрах хӑвӑрт кайни килӗшет. Хӑвӑрт йӗлтӗрпе пынӑ чухне хама тата савӑнӑҫлӑрах туятӑп. Спортсменсемпе пӗрлех старта сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытакансем тухрӗҫ. Вӗсем спорт уявӗнче кӑна мар, ытти кун та йӗлтӗр сыраҫҫӗ. Эпир ГКЧС сотрудникӗсем ҫакӑн йышши спорт мероприятисене питӗ хастар хутшӑнатпӑр. Хутшӑнас текенсем пирӗн кашни ҫул вӗсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Спорт енӗпе эпир чӑнах та питӗ туслӑ. Хамӑрӑн сывлӑха ҫирӗплетесси вӑл веҫех хамӑртан килет. Пирӗн сывлӑх хамӑр алӑра. Ҫак сӑмахсене чупӑва килнӗ кашни ҫын тӗпе хурать. Ҫак мероприятинче эп 2005 ҫултанпа хутшӑнатӑп. Манӑн колпакки те пур хампа пӗрле. Йӗлтӗрпе чупни мана сывлӑх парать. Эпӗ хама лайӑх туятӑп ӗҫре те, килте те, ялта та, хулара та. Спорт уявне чылайӑшӗ ҫемьепех килнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене тӗслӗх кӑтартса йӗлтӗрпе туслаштараҫҫӗ. Яланах хутшӑнатпӑр ҫавӑн пек соревнованисене, мероприятисене. Ман пирӗн тата ҫемьере икӗ хӗр. Аслисем вӗсем тоже кашнинче участвовать тӑваҫҫӗ. Ӗнер вӗсем, например, чупнӑ, паян только шкула каймалла килеймерӗҫ. Ак пӗчӗкки, конечно, пирӗн уже пӗр группа ҫаврӑнса килчӗ уже хӑех. Вӗренесшӗн килӗшет ӑна. Чупӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Старта тухиччен вӑл ҫан-ҫурӑма ҫемҫетрӗ, маршрутпа паллашрӗ. Йӗлтӗр аван шӑвать, ҫанталӑк та савӑнтарать, палӑртрӗ вӑл. Олег Николаев тӳрех мала илчӗ. Ҫӑмӑллӑн кашни кун йӗлтӗр ҫине тӑнӑ евӗр чылайӑшне хыҫала хӑварса ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтарчӗ республика ертӳҫи. Енчен те спортпа, физкультурӑпа тӗрлӗ мероприятисене хутшӑннӑ чухне яланах шалти вӑй ҫуралса ҫитӗнсе пырать темелле. Вот уйрӑмах ҫакӑн пек халӑхпа пӗрле тухсассӑн, пурте пӗр пек шухӑшласассӑн, паллах, ҫак туйӑм тата нумайрах тата вӑйлӑрах аталанать. Йӗлтӗр сырнӑ кашни ҫынна ҫӗнтерӳҫӗ теме пулать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйлани, халӑхпа пӗрле ярӑнни кашнинех вӑй парать. Икӗ ҫухрӑм чупма йывӑртарах тренировкӑсӑр, но илтӗмӗр вӑйлӑ. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ ҫивӗч пулнӑран тӑватӑ муниципалитетра спорт уявне пуш уйӑхӗнче ирттереҫҫӗ. Ку йыша Красноармейски, Ҫӗмӗрле, Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсем кӗреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов, Никита Павлов.